sigi cookie se karira hai bese hoina lot laga dum thamadi yaroi irang ama thole hai di cookie apataba ama thole hai di cookie so what is this cookie sigi cookie se kana ra adu de isu cookie ni hai di karino problem no tan se ba adu ko magi pot last day na hai jeni madi miras let us focus on solution convenient gi alliance of convenient nataba pro manipur sing se hana punba mathau tai ba pro manipur se hojik sida kana lege hoi suspension of operation lal hoba upfk on the su they will abide by the territorial integrity of manipur di yawe about that's the foundation pillar of talks never adubu ngasi sigi pillar se adum tuwe ba delhi da chatkani home commissioner adu hala kan da upfk no statement ma thokani home commissioner adu yaw ri singju na adu gumba yaw da bane leite pa kha kun haiba so singdo pasu leite manipur sarkar na adu gumba hetang inconsistent oiba statement adum thokpa tara di problem ne ba adu gi kangbu phauduna problem same ba so community wise gi di ZUF na su statehood tale upfk no na su union territory tale UNLF na su sovereignty tale NSNIM na sovereignty tale but they all talk under the same platform never see let's keep aside this political demand as a community ama oina karino khoi na pamba what is our administrative grievances lam gi matang da oibra or kaino gi forest gi matang da oibra government na phasana simayam sing se priority basis da kaino to go do ne ba and most importantly ngasa hai ba law do phasana implement to ki de ya na ba da chatla kan da ngasi se thola kan da problem ne ba and lastly ai ge ba on the issue atei di han su hai kre issue manipur gi rang se hack ho ba de gi hoina hai ba thadou sing na it will be status quo manipur su kai roi status quo but issue madi adum legani kari issue no illegal immigrants ki issue adum legani adu hana khandok hana yana se hai bane ba illegal immigrant hai ready or legal resident definition piwa mathau tae ba Meitei just cannot claim they are legal residents of Manipur first legal definition han labor mathau tae ba who will be the illegal immigrants hai ba do hana legal citizens or legal kaino do citizens mayam sing do hana to se hai ra kan somewhere somehow ILP lakpai da Manipur government na recognize scheduled tribe ga meitei se indigenous person oina pabi se 6 month cut off that thambi ye ba somehow that has been accepted in ubada adugi matung na lakse ba adoi taradi hana history du da chatte bi da 61 year mang da aina proof to bang amba tari de indigenous person amani aina akoi lak rabani na adu gi line du do han chala kan ji da solve to go do ne ba adu nat na tok pa leite ba hoji ki oina di NRC high update adu da high tar ba so manipur praja mayam sina first things first hoji leiri ba illegal immigrants mitop si sida blame game machat na reba entire thado se kaino ne hai tare di khoi di yaningoi ba because we are legal resident as well in Burma there are many Meitei who are not from Manipur legal resident in Assam in fact in Bangladesh adu gi du khoi gi system ama si khoi na yasina ba to ba mathau tai ba si sida lo yai atai gi ya de ba sing se as a community ama oina di cookie ne ba cookie is the main problem ne ba si gi cookie se karira hai bese hoina lot laga dum thamadi yaroi irang ama thole hai di cookie apataba ama thole hai di cookie so what is this cookie sigi cookie se kana ra adu de isu cookie ne hai di karino problem no tan se ba adu ko magi pot do last day na hai jeni madi miras let us focus on solution dame ke hojiki ekoi ki Thadou gi Christian leader ahum hat ki bagi issues ye masi si ekoi isolated of incident mo ni uwe ada ba maram di entire state sigi bagi socio-political labor situation chita chong effect or kanda anuba conflict sigi hana dagi labor mukna basigi anuba dimension na mani pura lies sigi live situation sida sigi hostage situation si kamai solve to we the Michael if you that amicably yam line na loina to effect to hunda mo kamai solve to we hauji kaina so kakana so have gre tamu so chana so hai gre sigi matung da lakado question ji kaino haije sigi matung da mi du kaya hingi ge kaya siri ge have question oidoira na tragana naga na so muka ikoi ge lambi piu ikoi lambi thadbo piu ga hair ka doira ikoi gi som da hoji tapak gi maitei singa national highway hangu ga na demand to so mai na naga da so adu situation la toira kuki da so the situation la toira have gi question ji ne kai have ni da sigi thodok se 2023 de gina
president rule phau mob gi violence ta chat paneba Yes. mai te gi su pulap ayuk tar gi thola ga yum mai tha ba khot pa chat paneba that mob gi matam da di khetang khet nei adu hoji gi mob gi culture gi dom ko to khre to kan sa PR la khre matung sida popular government la khre ba popular government la kan sida attack se kaino da mu ko la ba mob yaw de bi da smaina attack la ba adu attack la kan sida present sarkar sina si se kaino handling se moi se si khetang soi ba hai tare because hanadi micham praja of mob versus mob adum oya adu dagi arm conflict paukhum se nomai da pinare ba adu su loira kan sida government ma form tora kan sida litan thodok dagi thokre ba adu dagi chuchampur da risikanta aduga turbung dagi saiton dagi tronglaubi dagi petan se dum yengo ba present government sina kari no preventive measure satisfactorily ekhoi tanana ba gi damak sida kaino ama puthok pi ba so sarkar sina community to community se mistrust le hai tar adi community to community na mistrust le ba se te kem na te ba government sida trust le te ba gi ne ba praja mayam na lo hai ba se sarkar na pai ga do ba ne ba sarkar na pai ba hei ta ba ne praja na lo se loi pai sin khre ba adu da gi ne ba sarkar gi moral ne hojik su ni pha khre attack du thok khre ba thodok to hek thok pa du da mi cham praja su na te ba number 1 first and foremost church leader amane number 2 Thadou community da gi ne purely distinct community da gi ne sigi Thadou community ni hai ba su sarkar na acknowledge to bi ning de church leader ni hai ba su sarkar na acknowledge to bi ning de sigi target se ambush hai ba se yamna pre plan natrabadi or fajana plan later demo gumba later di ambush ek ta thok ke haina kapa ya ba pot na te ba natrabadi mogi escape video yamna fajana mafam du khang de wana tari to ba ya roi ba adugi phau mayam sing se discontentment hek kodak tu da dum le ba Yes. so adugumba hoi Thadou gi community gi maikei de gi adum lei jai hoi identity gi matang de di complexity khara le ba sidi ei kaino ma ngarang su Julian ne nahan su meibon su adum phamme aduga kare ngaran mi naga sing se yam active oye Thadou su kuki su Thadou chap mane yaninge ei singdok chage ba manipur gi pori se khwai de gi the truth of manipur history se chaitharo kumbaba ne chaitharo kumbaba na kari hai bi ge hai Thadou sing se khongjai hai ba enga si hangge intellectual scholars manipur praja mayam da hangge ba khongjai du kuki ne hai ba se chaitharo kumbaba na karai de gi how can they interpret khongjai is kuki adu gi alan ba interpretation du kamai na potho e no ba si se adu gi ama adu gi du last 1 century gumba se British lak padagi colonial dagi moina artha halakan sida chaitharo kumbaba gi khongjai se kuki hai badi Bengali origin ra karam origin no khoi sukta ta da ba sing du khoi da impose to biraga dum lakhre ba so Thadou sing na du khoi accept to hi de khoi kuki oi khrase hai ba su leite ba adubu hojik amuka ei ngasi lak jage ba Thadou su kuki su Thadou ne Naga na kari to bang amra kuki ki mathakta kuki supremacy sing kari to bang amra mi tarup se hostage thamaga leire kari to bang amra last 3 years 15 lakhs population maintain just 1-2 lakhs of kuki da kari to bang amlo shin bang amra how keep ne adu ada ne chap mana ba hoi same language same clan name ko aduga same attire same everything same village same church yare phare ba chap mane ba Thadou kuki hai ba se chap mane yaninge ba let's assume yaninge ba adubu kari to ba ngambra manipur sarkar na kari to ba ngambra kuki mathak ta oja jo ei hangge ba adu di problem se kuki natro kuki hai ba sing se jati le ba khuding ma ga khat nei ba Hamas koi se or kaino sing se loi na jati khuding ga khat na ba gum na kuki se loi khat nei ba Thadou ga su khat nei zomi ga su khat nei mete ga su khat nei adu di problem se manipur gi problem se kuki ne hai ba se khang ne ba sigi problem kuki se karira hai ba se khoi na phajana thawai yaw ne khoi na problem se solve to ni ngai gi damak se de khoi thi de ba
problem se ama thola kansida fire brigade do na thola kansida me thage haina dugumba gi type da leaders khara na CSOs khara na credit loaning ba gi type da toba gumba gi type or sarkar na su khatam credit toning ba gi type da tholak pa sina problem se sarkar han na pai ga do sarkar na to go do ne ba so ngasi se kari to ba ngami mi tarup se kampo pi jaga se karai ga kana gi jaga ra manipur kaino ma pandam da akoi lera kan sida policing system sida beat system hai ba ma le ba police beat system se gi constable amana si suk jaga se gi street ani hum sanang pai ga do ni hai ba system ma le ba likewise kuki la lo ba kunthan kunni thoi kumari kunmanga se beat system do da masa masa gi jaga le ye ba su gi se adudagi MLA constituency dagi MLA lakpa matam sida moina kaino to ninge ba likewise hojik ju kana gi jaga ta ge kapo PC sida phari bom pham se kana gi jaga no aduga place of occurrence of incident se kana gi jaga no asom site na amuk dolang gi ambuj kana gi jaga no KNF MC gi ne haye hojik gi mafam du KRA gi ne haye thodo ki du thado baptist church ki leader sing gi attack gi du aduga asom gi mi phabu du KNF P gi jaga gi ne haye so ado itare di all under sunatro adu what is government doing likewise the problem se ilake ba sathi ba kuki do kamaina to go do deputy CM ni sarkar ni mana who will do combing operation don't hope because they are the government and they are the kaino muk loi na moi na paisin khab ne ba si sida thado su kuki su thado hai ra kan sida kana roi ba sidi hoji lady ba fiwam se hostage se tham khre taru UNC na we are ready to give amana akoi trani thoine tarup se akoi khangre hai re ba si ki statement si sida ne ba so akoi ki sai ki appeal di thodok to the at the heat of the moment no ai tabadagi akoi ne su khut tharu khre hairaga dead body to pitho aduga kari to ni UNC na dead body phangre loi ma hat pa ya we hat kho haina justify to go do na te ba somewhere some negotiating points lakpa mathau tai ba si se sarkar na to go do po je to dra bani na adudi moi ne su blockade se counter blockade to batai asom ne su to batai nakan ni mak sida dum to batai dudi mi je muka CEO makha ta na hairi se ba kuki ju sarkar ni mathak ta saukre asom gi naga ju sarkar gi mathak ta saukre loi mak sarkar mathak ta saura kan sida political instability muka lakani ba very unnecessarily si sida so do itare di sarkar se khetang mathau to mathau tai ba maro na DGP has to be active okay adu DGP se active to the ne ba problem se because manipur police na phagera pharoidra pai bu pai ra di police na law se moina dum pai ta ra di yare phare ba moina tem to the da assam rifle do oina counter insurgency da season naga do respected chief secretary su yawe kari da season nage moi changba yadab na mi asiba du putho ai ba gumba da season na re da na case for the escort to hai na season na re da na the personal defense personnel who are going to do counter insurgency are just used to take care of the victims. Other Manipur police say mathau to udrabane just only for legal formalities kita le ba. Adu kita problem ni am thori se sida gi ne ba discontentment is purely because we don't have trust in the government. Mistrust towards the government in a party ba any government any tom dik heri ol taros matam gi lingkhat pa mathau tai ba sin natrabadi people will definitely moina law do praja mayam na dum pai ba ta bane sidagi ne manipur na ngasi thol theng na ise adagi maram oiduna hojiki hostage se leba mi sing se thadok ke hai ta ra di nakana ni magda sarkar na loan mak takhai daga to go po ne but as I say amuk tara the vicious cycle abuk tare ba politician su kuki na pai government su kuki na pai asom su kuki na adu de gine ba problem thol le ise okay Tamika, I have few questions kana kai ki damak to no lalawa ai Kuki militant organization or whosoever bit Kuki or Naga Jalarium or any group of Hona Handaki emphasize responsibility low to reset. Can you remember the why? Aina Han but just bluntly it happened out to be a church leader, unfortunately. Ama if nobody claims or an issue by sida mistaken identity da
ko toba oiram gani ba adubu thodok se muka investigating point of view de yinga taradi specifically target toba ko ma pinpoint to hiba ngai da ga leba amuka fazana plan premeditated plan gumba toba mong tai ba maram otherwise there are many vehicles front back the ply chat leba maning mamang da adugi gari ni do muka palo adusu name plate thet pa adu taradi khetang akhoi aduda tariba kuki gi jaga ni na adu room gi su same local people yaw do di su ya yaroi ba sigumba logistic support local people na so being Thadou not Kuki church da su ate da su mari su sam leile ba mi na adu gi dagi akhoi Thadou sing na su ma su Kuki sing na peace ki damak da kan season na ba mi amani na akhoi Thadou sing so history khara leba dagi akhoi ne su we cannot rule out the involvement of Kuki militant as well equally big the Naga dagi ne ba sakana khodak tu da sigi se high profile case ama oina treat tawda badagi maram oiduna mogi negligence oibadagi maram oiduna due to delay in kainogi action gi maram hai tare announce lauthok pa decision se sarkar se takpa ding maram oiduna sigi se khetang prolong oibra hai na ina di khalle. Okay, Damikal, another question. Aikoi hoki with chahi khara sida issue mayam like there has been many issues between different community mayam marapta. Any issue thola kanda it is not the government natte han changjel is ngasai inter my community ki civil society organization mayam changjel laga the inter community ki dialogue civil society dialogue to ka solution ji nan na procurement yamne ngasi baut I can take number of examples but now in this case I think handa ki me gi conflicts me 30 conflicts the power if I'm not wrong me 5 to erongani case na अखोगी चुचानपुरदगी मैती मैम अमा पुरागा अखोगी इम्फाल फावबा थिलामबसे चप मानना कोकोमिनजु चुचानपुरा अखोगी कुकी मैम थिलुबसे हंदकी कॉन्फ्लिक्ट इट्सेप से फावबा अंगन मोमतम जिदा लेरमेबा बट नाउ इन द कंटेक्स्ट ऑफ दिस हॉस्टेज सिचुएशन जिदा हंदकी सिचुएशन जिदा सिविल सोसाइटी मयामना ngसाइगी मोइदा लेरमबा लेजिटिमेट अथॉरिटी मा इंटर कम्युनिटी की सिगे डायलॉग तोंगनबगी अदुगी प्लेटफॉर्म अदुगी whole condition do pura mang re na khan bra kamai khan bi to mak di mang je da to hazik local gi issue gi matung ina chongsin adu da gi ne ba khoi na sauri se Thadou sing na Thadou pastor si Naga population khuding mak sina plan to raga Naga gi kaino plebiscite lo raga Kuki hat se or Thadou hat se hybrid decision lo bo na tabni na quickly rek to bi nu community level to bi nu sine ba khoi Nigeria se adu Naga som side ki su mogi propaganda mogi narrative generate towi and they spread and they forward Kuki side na su mogi propaganda adum generate towi and they spread and they forward why karigi yam thu na adu toba mathau ta de sine ba khoi gi meeting de di let us just wait achum madi adum tholakani ngai min se hai bane ba entire community blame to was talk se hai bane ba hojik adu da gi ne ba hojik kaino gi hojik hostage to ba da gi problem tho le se hojik se people are suffering adu da gi ne ba mayam na khoi na Thadou sing na ya ning de ba se hada ki hostage situation ji da la iwa sigi matung da la iwa hai ba tare ma gi reaction mayam se shutdown gi issue bo ero inter district blockade ki ero sigi situation ji da Thadou gi position je kai leader haibadi aise na ge Kuki MP Manipur gi general secretary se Lufeng Pautin thang ne ba aduga Kuki UNC gi general secretary se Vareo ne ba mamani se assume the president secretary so paimin ne ba ko adumain to duna moi se punlam ne ba adu kari gi no moi gi talking points le ba ya da ba se exactly sine ba ina ngak i se oja johnson sinju aduga third me gi thodok ji moi plan to min na bangak tani achum gi da meite gi ST demand ya da bagi adu talking points moi da pi da ba se kai no what is stopping them sine ba ina ngak i se ojik se adu bu leader hai ba se yagadra yaroi da nuai gadra lum gadra yang gadra dum pu ga do ne ba adu moi gi sigi commitment gi se khetang leita ba wat pa pukchel seng ba se ko adu khetang son ba gi or double standard khara uwe ba in meeting se da so it's not collapse ultimately negotiation tagani sigi film se da blockade counter blockade to nara kan se da where will the so called Kampopi cookies go in fact the lakpan natana senapati da Kohima da chat pa yara roi da na how long are they going to sustain adu gi I am very optimistic that
definitely mogi talking points or space amadi soidana with this situation adum lakani khalle. Okay, final question. Dama ke in lakchani baze. Now Kuki ki zumi fari ko. Kuki Simlin par hostage thame. Chaman Naga Simlin cho fari. Contain janji kai no se. If both community are affected, then why they are not ready to release the hostages? Kari. Ina nga sai hai dune. Mi para consider asomgi at the heat of the moment. Yeah. Naga ki soidana oiramgani haidana they have reacted hai tare. Hojik lehi daba mi tarup do leitaba thi daba masing tarup se. Moina pa de ba UPFK no gi statement do yenge. Kuki pi gi statement lo yenga consider mi se tramadi khatang ni hai ba. Tramadi do sidok rabani na hojik se mi do tarup do krai da logani kuki na. Leitre dana. As per their version, Oza Junction. Ado itaradi, ado the neighbor problem say, asom the hingna thamba tarabasu, asom the putok late tabani problem neighbor, the stalemate say. Just see the bhab the adum hamba pot neighbor. See situation sida, pukchil sing na, leadership sing say, tola consider, we need to own up and honestly forget, hide consider topam toeba CCD. Okay, now at this moment, how they were hostage in Sigi. Kay situation lady have a simadi Kangan ba, Jimatam, Tengman lay dare, Kayum Ting Daragadi, Madugi consequence, Manipur, am Pazadaba, circumstances of Malakia, we go to the lake. I might kill how's it lady Litangi issue, some the Ukul Saiki like issue, and then how's it 100K Toiba Songi issue, Mayamse. Siki, then Trong Lao talk of issue, Mayamse. Kamaina ying isolated of issue in the lower dry or is it connected somehow? Aduga sigi manungda ekhoi hidden hands mayam ama leiba manbra haiba question se ma'am haigre da mamang da manipur gi hojik chief minister oi ba masamang da ekhoi gi manipur is unstable oi ba hanba pamba manipur da santi lehen da pamba mi khara gi involvement masi di yawi ga haiba gi wafam si government da gi yawi ni adigi mamang da even manipur gi hana gi chief minister na phongdok khiba da ekhoi gi makpan gi agencies mayam am si di involved tawi ga haiba gi wafam mayam ma leire ekhoi manipur gi conflict sida handaki sida lakriba trong lawgi oigera litan gi oigera handaki issue si oigera swaida ekhoi mayam na uriba ekhoi gi leiriba mayam yeng mayam jina taba are there ekhoi gi indication of having some hidden hands kai having thodok do petan ru yeng ade connected adum oigani ba except litan gi thodok natana som sai gi de bismpur gi adwagi area thangna ba chuchampur ga di saito noiro atai te ro tonglabi oiro torbung oiro ka adu handaki even thadok church leaders singi kaino to khibagi pausu chamana gani ba egi wakhanda di so to wodabu kadai phau investigation se progress lebra haibadi hoi investigating agency na tabani na haiba ngamna but egi personally di chingnai aduga sakar pai ge do ba politicians sing se MLA haiba se parks and benefit khatang da ngau de bi da mechanism se han khang ba mathau tae ba Indian executive system se yamna kaino vast oye ba sigi pot se akoina khang da ba khang de hai di saurakani do so effectively power thang ma pai ba gum ne ba mi ma thang ma pi ba gum ne ba power high se ko adubain to duna haji kari high basu e paiba lawmaker oina ko ne MLA se law maker oina ko ne thagat pane ba adubu haji kan se broker oina lekhre ba commission khar loba thabak nang happy gani laktara pio adu mana lakmanga thamba aduga kaino to broker gi type da chakre ba manipur gi lawmaker me am se sida ne aina khwai gi ching de aina khwai gi yaning da ba se hoi I'm from activist background oi tar ba su ahoi Niger is a population adum increase to higani adum mayam se adum hengalakani adoi taradi system amadu da kamai na hingani haibane ba hojik se adugi system do wanomba heiba taradi adum ngamba adugumba gi type do egi personally egi kaino da gi leite ba adu da gi ne ba hojik MLA ni haiba mi singsu broker type da commission khetang chara aga system do thaidok ningai gi or violate to ningai gi khatang da manipulation heiba mi sing do heiba gi da chat leba sidagi ne ba manipur gi government se ya khoi na ran to ngam de se
compared to Nagaland, compared to Meghalaya, and compared to Mizoram. Manipur gi meaning na despite having high education system is that we am advanced so is has in governance they run to bangam the base corruption level neba because is has gi to pot se khang de neba example high geba hojik operation combing operation the chat ka do missing do terrorist eliminate to ningai ge do kanana Singado strategy do DG na Singado DG na sila akan sida strategy matung sida combined headquarter da adu di unified command have the lakado neba adu di final neba adu gi do thama da once in a month every Wednesday Thursday second or first da dum unagani have neba kadai phau to hi bra to moi ba adu gumba le ba adu gumba gi do lenga pai ba mi sing do khang bra khang da bra hai ba question ma la ba adu ga center agency sing do Assam Rifle hai re se Assam Rifle se Canada report to ba mo gi channel do ayo ra kan sida home ministry ga su sam na de ba defense ministry ga PMO direct ne ba home ministry na samnaba se state government ki chief minister khatang yuwa ne ba amuk Burma ga thangna bne Burma ga thangna bne ba Burma di Manipur da sida army le para SF na Assam Rifle na koi na yinga se anti Indian khatang ne kuki la lo ba sing se anti Indian na te hai gan ni ba adu di disturbance local ki disturbance se law and order ki disturbance se police na investigation to ra ga phao ya khoi ga mari ling de hai gan ni ba Valley da or NSN IM se moi khatang se anti Indian da thamaga atei sing se su da atei da thamba mayam se moi di they are not anti Indians hai ga yo ga thamaga any kind of dirty thing se to hala kan da masa gi own organization se da so run to ra ga medal kari karai wa phangningai gi damak da dum to ra kan da lenga pai ri ba mi sing du na if they don't know how to handle these things these mechanisms all these mechanism adu ri kai do ba ta ba si ngasi phifam se sida yo se lak pa ne Okay, that last question. Community could be insecurities. Thadou as a Thadou, Yam, then Pangan usually when you may take Naga Kuki, everyone. But the real question is the Aduki root cause no have a same Kanam identified to the without any Yam in-depth over consultation, analytical over Aduki discussion, Yam and Haita. Each and every one of us say Yam reactionary we are pointing fingers against one another. The fingers is going to having a situation. And Damakan yourself have a idea of Manipur defend also by that I could Manipur to come look for completely Minagadoni, Manipur against all odds. Sigi, I could say insecurity, my arm, see, La, and I could say the Kudum bit in the Naga, so my lady moved over the chan, some escalator of Posina, I could futures come out or can have it. See, any kind of conflicts, a politician, you could yaw the have a suya deba. Any kind of communal rights, see the politician yaw, see the Akoina denied over Yadeba. We cannot deny the involvement of politicians in this Manipur situation. So, Moina Sagala Pangataneba because power piling ba. Power to the moigi selfishness amaleva moido adu da gineba hozik handa kidasu bluntly adum hai taradi kuki gi manak sida kuki jos ate te si sida maroina cho example gi politician singna moigi maroina khoi perspective ama leijai adu gi khoi perspective di kashuna chadeba khoi da sudum leba adu tarabasu politician gi khut yawe adubu idea of Manipur hai the seva idea of Manipur hai taradi issue amase number 1 Manipur se khoi loi no yae hai taradi pro Manipur sing se hana punba mathau tae ba convenient gi alliance of convenient nataba pro Manipur sing se hana punba mathau tae ba pro Manipur se hojik si sida kana lege Hoi, suspension of Operation Lal Hoba, UPFK on the Su, they will abide by the territorial integrity of Manipur, the Yahweh, but that's the foundation, pillar of talks never. Adubu, ngasi pillar se adum tueba, the leader chatkani, Home Commissioner, Adu halakan sida UPFK no statement mathokani home commissioner adu yaw ri ba singju na adu gumba yaw da bane leite pa khar kun haiba so singdo pasu leite Manipur sarkar na adu gumba hetang inconsistent oiba statement adum thok patara di problem ne ba adu gi kangbu phau duna
problem same ba so community wise gidi ZUF na su statehood tale UPFK no na su union territory tale UNLF na su sovereignty tale NSNIM na sovereignty tale but they all talk under the same platform ba see let's keep aside this political demand as a community ama oina karino akhoi na pamba what is our administrative grievances lam gi matang da oibra or kaino gi forest gi matang da oibra government na phasana simayam sing se priority basis da kaino to go do ne ba and most importantly ngasa hai ba law do phasana implement to gi do ya na ba da chatla kan da ngasi se thola kan da problem ne ba and lastly ai ge ba on the issue atei di han su hai kre issue manipur gi rang se hack ho ba da gi hoina hai ba thadou sing na it will be status quo manipur su kai roi status quo but issue madi adum legani kari issue no illegal immigrants ki issue adum legani adu hana khandok hana yana se haiba ne ba illegal immigrant hai ready or legal resident definition piwa mathau tae ba Meitei just cannot claim they are legal residents of Manipur first legal definition han leba mathau tae ba who will be the illegal immigrants hai ba do hana legal citizens or legal kaino do citizens mayam sing do hana to se hai ra kan somewhere somehow ILP lakpai da Manipur government na recognize scheduled tribe ga Meitei se indigenous person oina pabi se 6 month cut off that thambi ye ba somehow that has been accepted in ubada adugi matung na lakse ba adoi taradi hana history do da chatte bi da 61 yomang da aina proof to bang amba tari de indigenous person amani ana akoi lak rabani na adu gi line do hana chala kan jida solve to go ne ba adu nat na atok pa leite ba hoji ki oina di NRC high update adu da high tarabasu so Manipur praja mayam sina first things first hoji leiriba illegal immigrants mitop si sida blame game machat na reba entire thado se kaino ne hai tare di khoi di yaning ngoi ba because we are legal resident as well in Burma there are many Meitei who are not from Manipur legal resident in Assam in fact in Bangladesh adu gi do khoi gi system amasi khoi na yasin ba to ba mathau tai ba si sida lo yai atai gi ya da sing se as a community ma oina di Kuki ne ba Kuki is the main problem ne ba si gi Kuki se karira hai ba se hoina lot la ga dum thamadi yaroi irang ama thole hai di Kuki aphataba ama thole hai di Kuki so what is this Kuki si Kuki se kana ra adu de isu Kuki ne hai di karino problem no ta na se ba adu ko magi podo last day na hai jeni madi miras let us focus on solution there are lots of problem focus to the solution focus to se ba whosoever loves Manipur ko let us focus on solution 8 mind times again Manipur nung sibu may ato punzan je ato ko solution to focus to si matam gi areas of convenience na matam gi chana ba situation na da edi khudong chaba longna raga chakhi baduna ngasi gi film je oira pani haveni